Wolo amiyatotiya meyalo botiya ma mo'otoduwo ijiniya. Wolo amiyatotiya tanggo bolo bantalo. Polile pomilalo, tilanggula to dalalo meyalo tilomango ulipu. De ulipu lo bulango lo patalo tilomangolo, putaran dudu, bula potolo, masa potolo malo. Tapu-tapu mayi ode mongotilo wolo mongotiyamo mo'otoduwo timamango. Pilaluneta mayi odiya, meme pilaluneta, pilaluneta lo pango, ma hila me timamango. Laiyo. Lai ai. Lumaiyo. Lai olo mai. Adati lo Suwawa, bulango Atingola, Limutu Hulontalo, meme tupa-tupalo, montali popopotulalo. Montali laialo, lai'o lomayi odiya, wombato ma losiladiya. Pangi wawu pangi, pangi wawu hiyangi, hiyangi ma'o to dala, ito tiyombu kimala, podapata pohantala, tapahula pilotala, wolo hungo lo ayu angala. Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, hantaran adat lo dutu telah memasuki rumah kediaman calon mempelai putri dan akan diletakkan menurut tertibnya di Totoyunga tata utoliya, to hiyanga botiya amiyatiya meme tilumapalo wawu meme lopo'ilalo, wonu ma ijiniyalo lo'iya ma hila tumulalo. Ijiniya lo mongopulu bato yihadiriya, polu-polutu ade lo halipa ilopujiya, tulu-tulunga de utata utoliya, dan ma hila molumula moloyi. Alhamdulillah, amiyatotiya ma lapato lolayiliya ode talu ode yitili mohuwaliya, polu-polutuwa ode tawu lo kambungu tiya, wolo li imamu pogawe sara'iya. Wawu dila ta dila amiyatiya ta donggo mehila-hilawade, u meme haba-habariya helapa-lapaliya, donggo odito dilito payu lo u duluwo mohutato, pili-pili'e oli papa woli Eyato lumadu dila humayapo dila ta mo'otoduwo ba'ato. Moharapu potuhata, wonu ito basarata hu'idu u mali data, mongopulu hitanggapa, donggo Eya ta kawasa. Bo to mulo lowali moma'apu amiyatotiya to ta odelo ito, wonu tala to wulito, wonu tala to ayuwa, dipo bolo ma'ayibuwa, to huhulo'a to abuwa, ma to olantolo ma'ana wapituwa, sababu donggo odito u manusiya, donggo data mohilapiya, diya ta odelo ito, didulu mayi mopodito, to tayuwa lo bahasa, moharapu potunuwa potuhata, to ta ahli bahasa, wonu woluwo lo'iya molilimbata, moharapu potunuwa potuhata, sababu niyatito ma tuhata, ito ma tunguli mayi lo ta lonto Maka. Mololimo-limo mota to hulo, de ulipu wawu buto'o, amiyatiya bolo tala to hulo, bolo tala molo'iya, mohile potunuwa amiyatiya. To talu wawu to yimbili, wolo mohila mayi tili to olanto wutatonto, to ito wutatonto meme lohima lo sadiya. Wawu dipo tawu-tawunu mato, sababu alhamdulillah to hiyangatiya pomilohu donggo mopatato, to mola lahulato, monto tibawa ode yitato, ta boyito ta iloheluma lo mohutato, ta mayi mololimo to uato, monto olanto pulutato. Pu'olongango, tuwoto u mepotolobalango, pohutu delo u dila mango, to'oduwo timamango, wolo hila molango, wolo akali bobango, hila ma potolimolo, wawu tanu ma ilonggolo. To batango ilanggango, mayi buli-bulilango, to olilo wawu oliyamo, utiya ma hu'olo, otumulo binggolo, wawu ito ma toduwolo, wonu ito momogato, wu'udu u ma wola-wolato. Tu'udu ilomata kudurati iradati lo Eya, ito ma melo lo taluwa melo duluhupa to tabat malabatutu lamahiyo to hiyanga botiya. Salawati wawu salamu du'ola ode Nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To hiyanga botiya wolo lamiyatiya ba talu-talu mayi de talunto lo mutatonto pilopolayi'iyo mayi li Pak Samsudin Rauf almarhum. Bu woli Ibu Hajah Hadiri Borahim. O'o wolo lamiyatiya ma mopowubuto lo silaturahmi lo banta wawu banta. To wakutu tuwawu lo'otoduwo juriyati u sipati u Adamu, isimu u Rahmani, ta dila tuwaliya unte, te Muktik Rauf. Wawu talu-talu mayi ode talunto wolo mongowutatonto. Wawu tolo-tolodulunga'o ode oli almarhum keluarga Maku, meyalo ti Pak Nixon Kango Maku, woli Ibu Malaysiana Pakaya. Wolo lamiyatiya to wakutu tuwawu keluarga boti yilohuto lo Allahu Ta'ala juriyati sipati buhawa. Bismillahirrahmanirrahim, ta dilutuwa li unte ti Bahria, Bahria Maku. Wawu amiyatotiya, iya bo mopotabe mola, meyalo mopotuwahu mola, bo opipiheliyo amiyatotiya donggo momayari biloli lamiyatotiya, deuwitoyito biloli lo u momayari tuli lo salamu. Wa'alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal aqibatu lil muttaqin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Donggo wolo mali pongilalo, deuwitoyito tilanggula mama pilitango. Tuwoto u ma potolobalango, tanu ma talu-talu ode talunto lo mongowutatonto. Ode pajabiya tiluwango, wolo wu'udu balango, sarati huwolongango, tahiliyo mobango, utiya mahu'olo, otumulo binggolo, wawu ito toduwolo, wawu ito tayo-tayololo. Amiyatiya ma ilopatuju damango, to paramata motilango, ma pe'ipomonu pe'ipotoliango, olilo wawu oliyamo, insya Allah mimiyo tumuhu wawu tumango. Ohihile amiyatiya talu-talu ode talunto wolo mongowutatonto, wonu odelo putungo bunga kenari, ma to dulahu asari, amiyatiya ta ma po'owali, wonu odelo putungo bunga sambako, amiyatiya ta ma motoloimato. Otolu lo pangge lo adati ma talu-talu ode talunto lo mongowutatonto mama lo ungala'a, meyama mama lo motapahula, tuwoto lima tolodula, te hiyanga botiya ta ma hilampodudula. Po'ode banta wungo-wunguto wonu tuhatalo ma turungiya ma'o lamiyatotiya mohinggi tihuto potala diyalu ulu-ulu'uto. Payi lo mongotiyombunto memang ma lopidu-piduduto, monto bungo sambe lo wohuto, ma lodidu moluluto, ma deboli, ma deboli, ma lodidu hiboli-boliya, hipakuwa lo tadiya, to tilayo, to huliya, hipotayi lo boboliya, hidudu'a lo tadiya, adati lo lahuwa, to tilayo, to ta'uwa, hipotayi lo bobohuwa, hidudu'a, hipakuwa. Lembingo dila umayito, hawatiri mohutingo, wolo ayito dila dulembingo, tabi. To hiyangatiya amiyatotiya moma'apu to ta odelo ito, ito ma mohulito to payu wawu dilito, elepon dila ma delo langgatiyo lo yilito. Insya Allah ma mohiyola ito, ito mopo'ompito wonu amiyatotiya ta mohulito daha lamiyatotiya ito didu mowali mopo'ayito. Tomimbihu polamiyatiya banta-bantalayi adati. Tuwawu u pilolintonga, duluwo pilolintonga, meyalo totolu ilopalonga wopato haku lo ta tejato. Tapi ma lamiyatiya banta-bantalayi olamiyatiya, deuwitoyito maharu botiye ma pilopobantaliyo mayi olamiyatiya, olamahiyo lo unga'ami debo ilotipu, ilosujada wawu Qur'ani. Bilehe ma'o lamiyatiya banta-bantalayi boti kan bo satu sten. Bilehe ma'o lamiyatiya delo u 15 lo gram. Bo karena wonu delo tahiliyo mola, ya ma pomokakaju 65, bo mohuli to totolu, delo duluwo. Cuma petaruhan hungayo ulo wopato dama ulo ta tejato. Uwito ma poyitalu lamiyatiya wawu bilehe ma'o lamiyatiya bute lo nga'ami, cuma ilotipu losujada wawu Qur'ani wawu toli-tolilingo lo uwalimo, bilehe ma'o lamiyatiya 3 gram buhetiyo. Ma uwitolo, uwito ma tiluhata. Bo insya Allah to hiyangatiya ito debo huta-huta to payu lo mongotiyombunto, debo huta-huta tahiloliwu'u mola edi bo totolu u pongakajiya, insya Allah u 12 o u wohiya, meyalo poluwa lo tabiya. Zamani pilantanga lamasa banta-bantalayi olamiyatiya, deuwitoyito pilopopodungumuwoliyo mayi, to'o-to'ole mayi, woluwo lamiyatiya u tilanggula potonggolito. Bilehe ma'o lamiyatiya u tilanggula potonggolito, uwaliyo bo limo u pilomato'o, mohelu pitu pilomonto'o, u tuwawu koli-koliyo'o, wawu duluwo u boto-boto'o, wawu bilehe ma'o lamiyatiya u tuwantuhu hulo-hulo'o, to 50 boyito ma lemoto'o. Lo'iya botiya ma lapato lotolawupa monto ibalaka ode dumuka ito bolo mopo'owali lapato u dulohupa. Tuwatalo aya, wale tahiliyo li utoliya, limo potongolito, pitu pilohutu putito, u yila-yilapito, ipi-ipito, wuntu-wuntu, buli-bulito to jumula ma lewaito. Wawu bolo watotiya wawu ito ta dudulohupa to tambati lo hulo'ulito, wonu ode ulipu wawu buto'o, donggo wajibu wolo ula'iya molilo'o. Insya Allah to hiyanga tiya Eya tahiliyo lo tata huhulango li wu'u, medungga dulohe Eya tamiya, tantu popoliya to tambati rarasiya, to habariya lamiyatotiya de'u tata huhulango lo utoliya, de'u donggo ito wawu watotiya ta modulohupa to u rarasiya. Adati mayi lapato, donggo tabito tangato lo'iya malo pulito, donggo tangga tabito wolo tangga wolo ma po'ayito, atiya ma bu'udu to tata utoliya layi. Tiya lo'otupito ode tahu wolo wulito to tanggal 27 Oktober 2017 motibulito. Pangilo adati talo tadele ito langgamu tatonto pe'unangolo. Wolo u ma malo pilobangala ma'o tadele ito langgamu tatonto. Penu pomapotolimo lo adati bo utiya pomulolo. Nah, jangan sampai bolo bubula wawu potolo wawu dulu ma potolimolo. Wawu ode bonggolo ipi-ipito, wawu bilehe malamiyatiya wolo tunggaliyo molalito. Ti utoliya mo'odelo mayi udamango bo tungilo sangga-sanggango, dede ola depango, ti hutola to alobango, didu duwo to tamo mohulango, tuhudu ma'o mohuwango, insya Allah hiyangatiya tantu jumula ma'amango. Lonto huliya lonto pitango hunggiya wonu ma ijiniya ma mototilu molo'iya wonu ma ijiniyalo lo'iya ta ma tumula. Tololayiliya ode talu ode yintili mohuwaliya. Adati lo lingguwa lonto tiyo putiuwa batala wawu tahuwa dahawa mahira puwa. To bilito bilinggata adati hidapata bilinggata to bilito adati to bulito. Ulipu u mongaturu to olimo lo linggulu duawa o umuru to bata dua nuru. Hede dua sukuruwa bata layi dua mahala mohutuwa dele tiba pupuru. To tapalu muda mango maharu tiluwango mulo-mulo huolongango to adati wu'udiyo tonggu bohuliyo ilamango mulitiyo kati hepilomayangiyo to pulitiyo maharu dilulito yiloalu lowali to ngamaheluwalu. To adati lo hunggiya to tilayo to huliya dipo ta loboboliya ma lohidudu'a lo tadiya to adati lo lahuwa to huliya to tauwa dipo ta lobobohuwa tadiya ma lohipakuwa. Iluwari paka-pakati to olanto jama'ati obeya pakali mohila ohila. Kati ma lotilohu lohila molingo wawu biluloho obotingo. Maharu ma lotuwa-tuwa to baki to duluwa ma lapato pilotahuwa. Tapahula o kakali tanu mehelungolo ode kamari. Tapahula u kakali tuwangiyo ma banari ma pe'etuwota de huwali tabi. Amiyatiya lolunuhe lo gambele tuwoto uwe motobele. Amiyatiya lolunuhe lo patodu pilonuhe wolodu. Lolunuhe lo langge-langge lo oto bawaliyo monu bilobohu monika moyohu lijikitu molahu adati lo lahuwa tayade a'aturuwa mulo-mulo de tawu da'a tauwa. Saat bahagiaku duduk berdua denganmu, hanyalah bersamamu. Mungkin aku terlanjur tak sanggup jauh dari dirimu. Ku ingin engkau selalu tuk jadi milikku. Ku ingin engkau mampu, ku ingin engkau selalu bisa temani diriku sampai akhir hayatmu, meskipun itu hanya terucap dari mulutmu. Dari dirimu yang terlanjur mampu bahagiakan aku hingga ujung waktuku selalu. Seribu jalan pun ku nanti, bila berdua dengan dirimu, melangkah bersamamu. Ku yakin tak ada satu pun yang mampu merubah rasaku untukmu. Ku ingin engkau selalu tuk jadi milikku. Ku ingin engkau mampu, ku ingin jauh dari dirimu. Ku ingin engkau selalu